Reggie, bo ta skucha nos? No, pasobra. Sí. Sí. Awor awor bo mester aki nan Drunken Cats despues di Hopi tempo. Hopi tempo sin mi live. Prome pe aña aki. Hopi tempo, prome pe aña aki. Pero bo mester nos tin un studio. Salud. Bo tin ke bashé kaba aki no? Sí, ya nos tin como un hora ta live stream sin internet, pero no ta nada. Pero bo mester nos tin un studio nobo, nos traha riba so, pesey tin un un delay mas grandi compra cu aña pasa. Dus awor aki nos ta keda back live na Casibarrio Rock Formation pa Arte de Tarima. Si bo ta scucha, mester bo ta scucha pa atrás, pero ya bo ta scuchando Active Mirror tocando live in awor aki. No sé si bo ainda tin chance pa yega, si bo no yega, pero. Nos tin background music awe. Sí. Live background. No, no sa, no sa planea asina, no? No sa planea ku. Pues nos nos comienza un tiki laat awe, just pa esei, no? I bo sa ki de kos, nos ta ta pensa otro ba, ta ta pensa otro banda, despues no, to duna Active Mirror talk chance, bo sa. Sí, bo sa, no, young ainda, no ta struggling. Amal, tu kort un joke, no? Bo sa. Amal ku ta reclama. Ah, sí, bro. Pero pa ya, pa e kuminsá kaba nos tin dos guests ku ke bin papia ku nos awe. Nos tin Lance World i Dello. E hoben na ta na kaminda, yegando, Ta yegando. yegando. Ey, ey, ey. Otro vez, nos tin na origin ta Lance World i Dello. Pone mic nan serka. Bon nochi, bon nochi, kon bai? Kon bai? Bo por gari bai, dis gari bai, pone es, dis pone es. Perfecto. Kon bai? Kon bai awe? Sí. Introducí boso mes, sali boso camara. Alright. Mi nomber dis Delia Sim, nomber artistico is The Best Dello, pero pa mas cortico Dello. Mi tin 18 aña di edad. Mi ta den e mundo di musica pa 6 aña caba. Anto ya, mi ta haciendo loke mi gusta, esey ta importante. Pasa mic na Lensor. Mi nomber ta Len Julier. Mi nomber artistico ta Lensor. Nos conoce nan como Lensor y hoy. Mi tin 19 aña, mi ta bini na EPI College. Gusta music, toca instrument tambe y gusta con duna show y ando laga hende contento anto disfruta mi music. Y kico bo sa, sorry, mi a corta bro. Kico bo sa performa awe na Arte de Tarima? Well, awe nos a presenta cu loke cu ta Arte y Palabra. Categoria rap, nos bai rap nos presentacion awe y duna un tiki show tambe despues cu ne. Y. De Arte di Palabra nos a participa tres siman pasa mi por bisa, por e 28 di mart, na unda nos a cay den top tres den categoria di rap. So a keda di prome lugar, el a keda di tres. Anto si. E tin cu Robert Dale, no? Cu ba keda di tres, el a keda por. No, no, ok. No, bo sa na contra nos esaki caba, bo bo dale, no? No, awor bo ta pone den Koran, bo sa manera nan a split pasobra ego. Ah, si, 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 si. No, pero anto fin di mei awor nos tin competencia ABC. Ah, great. Na unda Boneiru y Kòrsou ta bini nan Aruba pa nos bai contra otro. Na unda esei lo bai ta? Na Paseo Herencia. Na Paseo Herencia, great, great, great. 31 di mei. 31 di mei? Alright, y bo sta all out kla? Bo sta. Semper. Me represent, rumannan. Semper. Ya, dor ku ta awo, ta kontra otro, ta kontra otro pais, sin ku bai. All out, si, si, si. Pero awe bo sa perform como un duo of tambe separado? Tur dos. Tur dos, ok, ok. Dor ku nos ta ultimo show, nos a dal nos rap, anto na ultimo ya ku no ta tin mas hende ku ta presenta, nos a presenta. Y cuanto tempo abo sa ta traha dos duo awor aki? Cuatro aña. Cuatro aña bo sta hunto? Hunto, si, corecto. Pero con bo sa conoce otro pa bo sa dici bo sa ban traha algo hunto? Ah, ami por contesta esey, ami por contesta esey. E homber ta ta perform en ik meen mi brother bin pa mi yuda bo, bo sa manera. Así, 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 así. Ey ta bin insinua aki men, no? No, Ah, pero ta no. na contrario, no? Ongeveer, ongeveer. Oh, wak e homber. Opposite, Oh, opposite. opposite? Ah, si, si. Si, si. Abo, boso mes ta skibi boso mesun material? Boso ta skibi boso mesun material, Si, tur kos? korekto. Awo ya nos ta mas den music, nos no ta solamente toka mas, nos ta produce tambe i. Ya, ami kune por toka mane basta hopi instrument tambe kune piano, kitara, baho, drum. Nice, nice. Nos ta produce tambe. Bos ta produce otro artista? Of boso Ainda mes? no. Boso mes. Pero pa no, pa nos si. Si, si. E oportunidad yega, nos ta. Bos ta kla p'e? Pa unda hende por scucha boso? Bos. Unda nos por scucha boso? Dus boso ku. Riba YouTube. Boso tin un YouTube channel? Dal Si, bai, dal. correcto. YouTube channel ta Is the Best Delo. Ok. DJ ta Lens Hoor. Lens Hoor riba YouTube. Ok, Tambe ok. bo wak riba Spotify tambe awo ku no sei. Is the Best Delo. Mesun Mesun nomber. ko, mesun Mesun nomber. kos, ja. Pero e so boso bisa moshi boso duo tambe. Esei ta tin otro nomber p'e tambe of sa? Nos ta separá pero nos ta traha huntu. Ok, ok, ok. Nos ta duo ofishal. Ofishal, Ok, ja, ok, si. ok. Nos ta purba, nos ta purba mane level up poko poko mane No, no, solo, si, si, si. huntu. Pero pe e competencia kinanan, bo ta hacié como duo o bo ta hacié individual? Individual. Individual. Hey, mi brother, bounce back, bounce back, mi brother. Bounce back, pone wet riba e homber. Sowieso. Sí. Keda rust. I mane ta hende ku no konosé boso kantikanan ainda, mane e tópikonan, ki to tema di tópikonan bo sa perform dus den boso lyrics kosé no? Mi bisa tur kos. Tur kos bo sa hasi, sí. Tur kos. Pero kiko ta touch boso? Ki ki El amor. Eh, sí. El amor mas. Esei ta dal duro. Correcto, sí. Esei nos ta disfruta mas. Nos ta disfruta mas, sí, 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 sí. Ya, pa bo yega unda bo ke yega tin biaha, bo tin ku tuma otro ruta, bo no ta echt hasi tin biaha loke bo echt ke hasi pa bo yega unda bo ke yega, pero tòg nos ta touch e parti di men di amor. Sí, bo tin ku tòg pa dal lokual ku bo ta gusta. Gusta, klaro, sí. Sí, sí. Awor, den e representashon di Aruba, tin mas hende di Aruba ta bai partisipá? Sí. Nos tin nos prop band tambe ku ta den kategoria di Nice, nice. Na keda di dos lugá. Nos tin esun, nos tin kategoria di poesia, storia, no ta rap so, bo tin poesia, historia original, historia ku bo mes ta krea tambe. Anto esunnan ku a keda top tres ta bai ABC. Ok, ok. Kompetensia di ABC. Ok, ok. Ki manera boso tres ta bai? Abo, bo boso brother, Ben, anto. Anto esei ta den e kategoria di rap. Aha. Nos ta bai, ya, mi no sa si aña aki tin kompetensia di ABC rap. Ok, ok. Aña pasá no tabata tin. Ok. Mi no sa si aña aki nan ta hasié, nos ta bai wak. Alright, alright. Si no tin, nos ta kon presentá e obo. Bos ta dale tòg. Nos ta kon dale, pero nos ta ta manera kompetí ku los salunan anto nos ta kon presentá. Awel, un tiki promé Irana ku boso nos ta kusa bai nos ta bai live anto, mi a bisa boso ku NPC a kaba di Nos kaba di traha un studio kaba nobo. traha un studio, nos ta nos ta bezig ku mas studio pero anto boso ta invitá ke bes promé bai promé ku boso bai boso a laga un kontak of algo asina pero nos kontak boso boso ta bini den studio nos ta graba boso asina pero nos kontak boso boso ta bini den studio nos ta graba boso i dje nan e ruman all the best. Boso mester apoyo a nos ta promesa. Nos ta semper nos ta open pa yuda artistanan por artistanan nobo na Aruba. Awe mainta e korant ku ta bo bisa bankroll tur e E banco di NPC Production. E proyecto di NPC Production. Nos ta ei. Bo sa atrobe nos no ta un di e medianan mas grandi pero nos ta e unico manda bo ta wak nos ta e unico media presente awe. Ke men. Nos ta apoya boso, dus bini, yega nos studio, nos ta hunto cu Jason cu Reggie, nos ta planea algo, nos ta haci un proyecto y exposure, anyway, locual boso mester, laga sa, nos ta on. Anto succes, mi ta nos ta bay wak si nos por ta e dia ey enanan, bo sa, pa uno apoya boso. So awor keda nos ta invest caba ke men awor keda nan bo mesa nos mester nos mester koe punches riba Bonaire ku Kòrsou ke men alright guys. Bo prome prome ku boso bai manda otro bo un shout out pa boso YouTube channel of uno pa skucha boso. Manda shout out pa ken? Pa Pa boso mes. YouTube channel ke men hasi boso promo boso. E luna ke mi tin pensa di sa ku kantika. Dale. Mi yama mi ta buska un ko, mi ta un kompa, ya nos ta bin ku algo diferente, anto si nos ta trahando riba dje awo, mi no tin e fecha eksaktamente, pero mi tin pensa di lo hasi prome ku mei bati, ke men fin di april por ta e ta sali. Nice. Abo? Ami, mane mi mabisa, mi nomber ta Lensur, riba YouTube channel nami bo ta wak na YouTube Lensur y maka bisa con cantica pero boso por bai wak apoya. Candela. Mas bebin soon. mas dilanti. Ta laga e kabes saka su kos, ami ta saka pa pa no tin ego no. Trankilo ruman. Nos tin ku pusha, nos tin ku yuda un tin ku yuda otro. Korekto. Alright guys, thank you. Tambe mi kier a manda shout out pa momager YD ta ku nos awe presente, nos a manda shout out p'e, semper ta ei pa yuda nos. Ey ruman, el a yega, el a bisa tene aki bo ta interview nan. Si, ke men, si, ke men. Nos manager y nos mama slash. Ey, bless, blessings pa ora bo tin hende ku ta kere den bo, bo sa ke men. Nos mas hende asina na Aruba. Si, nos mester mas hende ku ta. Asina mes. Bon guys, e ora. Nos un bia mas, aki ta Lashford y Bello. Nos ta kere den kontak. Bon. Bon. Pasa bon nochi. Bon, bon. Cuida curpa. Bon, danki. Jason, anto kende paga luz riba nos tambe? Sea, ma kere nos luz, pues mo nos Eh, ahorita nos champa kina pa caba los. Nos ta wardando. Pero da na ke mano Leonard Phillips na ke mano pa nos, Leo. Aha. Pero laga nan manda mas hende pa nos. Será te persona di Silent Disco? Sí, pero nan ta move awo. Você pa mim to. Pasei, pasei ta mas young ku mi. Oh, just pasa motor. Bom mesa que nós vai contactar tu. Na, sta paga luz riba nos ki na. Ja. Thank you, man. Bo, thank you. Bo, bo, bo. Un anochi hopi exitoso mi ta kere. Maria lo ta hopi contento. Maria Silva Hart Sí, y da. Patricio Piar. Le, abo, a bravo, na laga, na djis tira bo kinan to bo cuenta, no? Nan a dump mi kinana, bai laga mi tambe. Bo sa, bo ta wene, come hende, no tiene hende na parkito bos? Asina, asina mi a sinti mi mes tambe, no? Ke mi. Sa, ke yo, me a para mi auto, despues nan a menasa mi cu takelwagen aki nan, dus mi mester a core saca auto rato kinan. E cos ta, awor kinan nos tin cu bai interview mas artista. Mi ke sa nan tur ta bailando activamente ya banda nan. Si, si. De basta hende ta, ya. Basta hende si. Dus ainda, ainda mucho chance pa ellos. Awor na mitad di nan set. Dus oh. Porque va un rock band, alternative rock band Aruba, yega. Mi ta kere basta tempo Aruba tin un, un, un band cosechando éxito den internacional. Parti rock, mane ultimo biaha cu tabatin un banda cu bo bisa ta ta Entwine. Entwine. Aparte Honey Pot ta mas reggae ska. Si, Honey Pot ta mas, si. Parti rock, alternative rock ta. Anke bisa bara Honey Pot ta mane, como ta bisa, nan ta legend. Si, correcto. Honey Pot ta legend, si. Y ka nada prome cu Entwine, no? Bo sa, e cos ta cu ora cu Entwine a sali, ora cu Entwine ta na Hulanda, ami ta na Hulanda. Dus mi no ta sa mucho kico ta pasando na Aruba. Si, pero abo ta pasa, abo tabata na kina ainda ora ta Entwine, ora ora Honey Pot a cuminsa. Honey Pot a cuminsa dje no beinti tres o beinti cinco. Si, pero e tempo mi ta bo mucho mi ta sali. Semper ta caya momento, si. No, ke men contento pa e guys nan, contento pa Amal, traha duro. E pobre guys nan a descansa e dia nan a caba bin di New York, di New York nan bin Aruba, Aruba nan bai bek Canada, awor nan yega bek Aruba y nan ta kina Maria mes, pero Maria mi kere ta un beetje druk bezig you know. Mi kisa maba Maria stage dive aya banda nan. Bo kiba un biertje mas? Si, un biertje mas si. Osea nos a mira matres un koki nan pa mi. Danki pa Jason su ruman ku a bin ku opener. Jason, nos ta na Casibari Rock Formation. Así mes, pa arte di tarima ainda, manera ku a menshoná awor e no, ainda ta ainda bo tin chance di yega. Si bo kier yega, yega. Awor aki bo ta mas poko mas lo e para mi ta kere. Si, tin basta hende, tin ba, bo sa, e ta di kuater kuater i mei mi kisa pa nuebe or. Di kuater i mei, si, te nuebe or eigenlijk. Si, pero, eigenlijk, pero awor ke bastante hende. Dus toko a kuminsá. Si, pero bastante hende. Awe ta tin poesia, ta tin teater, ta tin diferente aktividat. Lo ta tin. Sponsor by CD Aruba. CD Aruba, ya, esaki ta di organisá pa di Pash Foto. Mester, mester, mester bisa esei ku CD Aruba a, komo ta bisa, para duro. Sí. Pasobra. Bo ta wak, nan ta yudando hopi, hopi gruponan, gruponan ku. Un manera bisa ora rechasa di otro otro E grupo. problema ku mayoria to funding ta un kos ku ta mata tur bo soñonan. So ora bo kier bai studio, bo ke graba un kantika, anto. I e ta e ta e ta hopi dificil for pa si bo no ta hasi mane arte ku nan ta considera mane cultura di Aruba ya caba bo sa ku bo ta morto caba. Si, tu men tur locual ku no ta den e scope di nan bo ta practicamente morto. Bo ta canta na ingles, bo cuenta, bo no bai bo no bai sa bo ta prueba di papia no palabra mas. Si bo scucha den background ta bai bisa kico nos ta pensa tambe. Anto by the way si bo ke wak e skucha kantika nan nan anto ku un videoclip mi brother a traha dis pa mi bisa no dis pa mi Bo ta kòrda Vicente Kelly Si shameless fucking plug in manera Ya mi tin ku menshona djis paso e lead singer di Active Mirror tabata kaba ku Kelly nan no ta famia si Nan no ta famia? No ta djis meskos ku bo ta Yerza Garay ku Yerza Garay no ta famia si bro un ta Yerza Garay di Savaneta y otro ta Yerza Garay di Playa dos diferente hende. Dos, ya. No, pero... make sense, pero... Sí. Asina nan a conta mi nan. No, pero awor keda mi no ta kere cu mi no sa si nos ta bay haya mucho artista mas. Paso nan ta haya banda nan ta... No, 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 Leo ta na caminda. Ken ta na caminda? Leonard Phillips. Ok, ok, MC ok. ta bin... Alright, A caba haya confirmacion cu e ta on his way. Sí. Ya, e por e por papia di mas di Bash Foundation pasobra e tabata Tur esenan, si. E tambe ta den e organisashon di Bash Foundation. Si. Pero ya, mi ta kere hopi hende ta bezig na so di kinan nos parti basta Si, hende. si nos no ta ta live awor kinanan, Jason lo taba Si, front. mi tabata na front row awor aki. Front row awor kinanan. Bo sa manera birando emocional. Ya, Leonard ta yegando awor aki. Si. Nos a duna man a Reggie, no sé quién. Kende kiko? Aki banda, aki banda, aki banda. Sí, di salvo sinta. Sei bo mic. Alright. Mis pone cerca. Alright. Sí, bo ta handa biaha. Bo ta handa biaha. Let's go. Sei bo camera. Dus, camera. Alright, perfecto. A big smile. Sigur. Momesa. Contami. Guarda, guarda. Hala no sea grandi. Sí. Hala no sea grandi. Noche ta largo. Sí. Preparacion ta duro. Sigur. Sea, hala no sea, paso, ruman, éxito ta keda cortico pa e noche. Yes. E ta ta yen, nan a bisa mi e ta ta yen di trempan. Bon bishita, hopi hende, hopi creative minds riba e mesun lugar. Dus, Mi no sa kon mas pa duna boso compliment, pero e ta, como ta bisa, locual cu Aruba ta di mester. Sigur. Conta mi, ruman. Mi ta kere, mi ta sigui locual cu a caba di worde bisa awor, locual Aruba ta di mester. E ta duna un, esaki ta un experiencia cu a sinti cu like e algo pafo di cas, pero pa, por ejemplo, si bo tin e nan di afo, turista, pero local, local por a disfruta di esaki. Local, dus di poeta, teatro, musica, cuminda, e hendenan cu ta bin, e apoyo, locals. Dus local ta apoya local. Super nice. Esey mi echt sinti wak awe. Y di tur edad. Super nice, super nice. Y boy trempan. Si, trempan si. Ami mes como yega un cuatro y dies rey, ya caba, ya ta drenta caba. Cuatro y media mi ta cuminsa, pero mas y Grupo pa wak e bira bashí, mas i mas hende ta yega. Sí, sí. Mi ta kere bisa, di wak lokal ta apoyá lokal, tremendo. Anto wak, esei ta un punto ku nos keda papia awe nochi, no? E funding pa artista, ku ta, komo ta bisa, moeilijk te vinden manera ta bisa na Hulanda, na hulandes, no? Pero awe mainta, dus e korant awe mainta i NPC Production, nos tin un aña kaba pushando pa e. E como dice orange economy, e creative industry. Sí. Pero mas y mas nos ta hayando artistanan cu ta bay perdi pasobra nan no por a haya funding pa graba algo, nan no por a haya funding pa presenta, nan no por a haya funding pa un obra teatral. Ja, nos Porque mes a make mee nos mes a make nos mes a mee make mee bas. Ora cu nos ta bay nos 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 dispa permisia nos a graba nos a haci un film. Ja. Un un microfilm bo sa di dies minuut anto ora bai busca funding rond e ta mane niun hende ta kere den bo ruman Crickets. niun hende no ta kere den bo si anto e ora ki ta pasa nos bien mester a fund eh mane tur artista pero nos ta ta tin e. oportunidad, danki na e sponsornan di Awe Mainta pa por haci ele, pero un otro con con e ora. Desde ora e artista ey ta bay perdi. Sí, y bo sa, ami, mi no bisa cu mi ta un profesional, pero ya fo'i fo'i basta chiquito toch mi ta basta den e mundo di arte creativo. Mi bisa e apoyo, e ta tristo pa wak cu bo mester ta grandi. Dus ora eigenlijk bo no mester fondo, e ora nan ta fondo pa bo. E ora nan ta pusha bo. Pero bisa conchole, pues ah, e ta uno where was the help then? Ok, y bo kere semper mester tin e plataforma tambe. Tin e ya e tempo cu biba awor e plataforma social media e whatnot. Danki Dios pa social media. Si. Danki Dios pa social media. Si. Pasobra awe dia kalke hende por pone un telefon, nan a graba algo, por ta e calidad no ta prof, nada esey, pero nan a graba algo, nan a pone riba YouTube, nan a pone riba Facebook, nan a haya algo. Bo ta imagine e muchanan kico ta biendo, e tur e talento cu ta tin awe, anto basically manera ta bisa screaming in the desert, yun hende ta worry cu bo, yun hende ta. Kon bieu bo ta, kon bieu bo ta. Kuantu kuantu aña? Tres kuater. Tres kuater, no, bo ta bieu, bo ta bieu. Awa, bo por ese. Di entre nos, bo ta esun anciano awor aki. Ya bo ta sinti bo bon kaba. Si, si, si. Si, si. Mi ta ku mucha hoben, nan mester bisa mi, Leo, bo ta bieu. Será bo sa bo sa, nos ta dinosaurio. No, pero bo sa, mi ta kòrda bo sa antes bo ta wak. Mi ta biba na Hulanda un tempo mas chikito pero wak MTV, TMF, so music videos you have to bo mester a sinti dilanti television pa wak e. Ta tin BET. Sinta bay nan. Sinta bay nan. Bo sa dus ta tin hopi cos ta bo mester sinta wak. Y ora wak e cla bo por a replay e, bo wak play ora un par di aña despues nan ta pasa e constant. So toch bo sa bo bay diferente spotnan bo sa tur es. Tur e ta graba, tur e ta which helps the artist. Ta yuda e artistanan hopi mas. Bo sa, aki ta so di berdad. Pero ku bo ta keda interesa tambe. Pasobra manera awor ki mes tin active nueve on awor. Bo por pone un crowd, pero pa keep nan. Esei ta dos diferente ko. Pero, pero bo ta papia di active mirror. Nos ta kai papia riba dje, no? Active mirror aña pasá, aña pasá kila bai Canada prome biaha, no? Sí, Norte. Sweating Bahia Fonds. Reggaeton, nan hasi tur sort di manera pa haya for active mirror ku ta bo sa manera hayando éxito internacional. Internacional. Internacional pero. A comprende awor there was a Singapore. Yeah. Yeah, there was a And Europe. But. Na kabe bini na kabe bini New York. Si. Despues kabe yega Aruba dos siman na bai Canada atrobe. Pero ba, p'esei mi ke bisa un shout out pa CD Aruba. Pasobra bo sa manera nos mester e fondsnan. Nos mester e fondsnan. Nos mester e seriedad, e e kere den e orange economy, den e creative industry. I mi ta kere e. Como dice e partnership di Maria Silva Hart di Vibration PR cu CD Aruba e shout out Maria Maria semper sa cu nos ta nos ta all out whatever ke haci. Maria caba yega vakantie ke nan y ey boom full speed. Mane pa mi Maria yega telefon ta tin cuenti 200 message Maria mester kico Maria. Mi meta na mes Maria mi mester mi mester schedule whatever bo sa mane anto pero bo ta wak tambe no theater ta datey nan a pidi mi nos ey bo ta kere bos por grabele ey sigur sure e muchanan a bin awoki nan mi ta nan nos tin un studio bin mi studio nos ta graba boso bo sa mane nan mester un ayudo nan mester e help anto tur hende ta papia. Tur hende ta basa mane wak Drunkencast no ta un podcast bo mucha pero bo sa mane tur hende ke broma ora ke kos ta bon kaba pero kon ba kon a para na inicio kon a para e proceso si. Ba motiva mi ba kere ba kere den mi den e proceso si bo sa y mi ta kere dat pa mi semper ta. E kos mas prinsipal, kere den mi den e proseso, yuda mi den e proseso. Ami, ami, ami solamente bisa wak, Aruba ta muchu chikito pa bo no sta kontra otro. Di un manera di bisa, no tur no, pero pa, ta muchu chikito pa anta kere den mi, pasobra bo ta wak li, bo ta wak li, bo konosé mi mama, mi tata, mi famia, bo sa. Sa? No, pero e. Idea di awe, e idea di trece tur e gruponan hunto, mi ta kere mester un, manda mi sa pasobra esaki ta edicion cuatro di Atarima, pero mi ke mester mas, mester pa gobierno duna e stage, mester pa comercio duna e stage, y mi ta comprende no, pasobra comercio ta Sorry pensa. pa corta bo aki, pero mi a caba di haña un mensahenan cu un cierto hende mester bay MC otrobe. Eso sí, Ah, ¿verdad? bo digo bay MC? Sí, sí, a ver. Mr. MC. Hey, Luma, no Hey, ta problema. I'm up and down. Hey, thank Up you and down. pa bini. Thank you guys. Hey, no, danki na boso. Ah, Maria ta manda bo message, bisa Ah, bo bo. kore bay. Hopefully I'll be back. If not, keep it up. Boom. Bo, si bo tin mas artista, manda nan. Bo. Ya, ok. Nos tin un special guest mi mas un react No, bia. no, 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 no grita. Yega, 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 yega. Nos nos tin Brandon Hello, Ras, hello. nos The cabeza man interview himself. cu Barba dos Michael Rat 42, cune. 42. Cuá bo quer? Cuá bo Cuá da? que E manda Entendi. Sí, sí, listo. Como vai? Como vai, Cubo? Bom, bom. Para, para. Ken a gana ayera? Ok. No, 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 no. Ken a gana ayera? Di e show, e E show. episode, Mikey Mix. Aha. Para, para, para. Para que no sa semana que no sa di ken bo ta papiando. Ok, claro. Ah, serio? Ah, Bro. What the hell? Ah, Sí, sí. I'm Você sabe, mas sabe que também gana? Ma bisabo, ma bisabo. Ma pone- ma- ma wa- pone battery bo Babet, Ah, wa. Oh, wa. So, mi, É ah, tem mi- poster Mikey Mix pone riba comienza. cu atrás. Eta ta bo Sí, bo di comienzo, di comienzo. Wel, win to win. Despues di show, cu e show mes a cuminsa, nos a tin un drag lip sync battle, caminda cu dos new drag queens di Aruba a competi. Y ken a gana? Ah, esey ta ta interesante, pasobra nos a tin un professional dancer contra un un persona, mi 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 drag, we sa mi drag niece, nephew I guess, cu a competi tambe y el a gana. E ta inter e ta hopi master. Master, master, master. Ta hasta un drag king ku a bin ku un paña ku el a kai, el a komo final el a sende full su paña na kandela Abo, den stage. Kiko a meti ku a hasi pa boso pone Jason, bo sa riba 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 stage, bo Bo sa, e ta bisando asina, pero e ta papiando pa e ta pa ora ta asking for a friend, pero ta Bueno, mi gana sa, hende. ta tin un biaha, ta tin un un concert ta tin na Alphys. Shout out pa Amal. Anto nan a bisa mi ku no, ta bai tin hende pa pone glitters den barba, ku tur. Ma mi mi ta paga. Mi ta paga. Nada. Ama show up. Nada. Jason a show up. up. pa haña glitters, pero. Ora, e kos ta ku hopi hende ta kere drag queen bo mester bisa ègt mes ku muhe, muhe, muhe. Pero drag queen ta, ta, e, e, e área di drag queen ta asina grandi ku tin bearded queens. Bo por ta un drag queen ku full, full barba. Bro. Bo ta bay kibra su ilusion. Whatever floats your boat, manera nan ta bisa, ey, bo ta happy, ami ta happy pa bo. Mi ta contento cu bo a enjoy ta bo bo birthday week. Yes, yes, y mi Pa first bien ever event ainda. na Cage tambe. Ey, mi brother, hopi pa bien. E Anything cu bo con mester. esey bay, nos a bay event na Cage mes, dus e Sí, sí, venue e ta mes. hopi mas, e ta un logistica nobo pa nan sí, pasobra e ta un show live cu nan mester wak, dus mesun cos cu ora bo ta wak cable, ta live live. E ta hopi mas sí, stress, claro, pasobra prome bia cu bo ta haci algo asina. Pero e ta ta hopi fun, e ta hopi, e ta un un e ambiente ta ta full on, tur hende ta full den dje. Nice. Ora nan e coronacion a pasa tur hende ta gritando, Nice, nice, nice. un good feeling. Bisa Maria semper, nos bisa abo tambe, whatever ku bo mester, Ave Mainta, NPC Production, hey, whatever bo mester, laga nos sa, laga nos sa, nos ta help bo out, nos ta yuda unda ku nos por, bo sa. E evento di awe. Sí, Arte di Tarima. Arte di Tarima. Mi no por bisa, awor mi a bisa e MC, mi no por bisa bo kon successful e ta. Pasobra e ta asina hopi hende a bini, hopi artist. A boso mes a verwacht ku ta ta asina yin? Bo sa? Sí i no. Sí i no. Bo sa e kos ta ku pa nos, nos komo trahando ku Maria kasi un dies aña awor aki, nos tin un antisipashon di kon kiko nos ta expect i tambe nos mester a pone e expectation tambe na mesun nivel ku loke Vibrashon Kultural a yega hasi di kuater biaha. So nos a tin nos nos a tin un idea pero at the same time komo Basha nos ta sa ku i komo Vibration tambe nos sa ku por ta nos por yega na next level. Nos a expect e next level pero esaki ta ta the next of the next level. El a surpas, el a surpas tur kos. Mi sa wak, wak, pa nos e ta ta manera leuk kaba ora ku Maria bisa nos, ey, what about si bos por hasi un podcast, live stream, i bo mester ta muy leuk, internet, koriente, tur esenan. Anto, pero nos a logra, nos a, nos a bai on, nos a bai hasi dos kos, pero ora nos a yega, ora nos a wak, nos a wak kuantu artista ta tin, beautiful people. Gewoon, gewoon personanan ku ta kier bani nos, ta tin un señora ku ta laga muchanan draw, e bai sa e Indian konan, e muchanan ta full enjoy, e otro banda ta tin silent disco. E ta ta increíble pa nos ta nos dos sinta nos mane e hende ta having gewoon a blast. Yes. Anto bo sa e juffrouw cu a haci e e e pinturanan esei ta Bernadette, e ta un experto den glass blowing, pero e ta un multidisciplinaire artist. E ta so nice cu el a el a haya chance pa tapa akinan pero ya nos ta tin asina hopi artistas, nos tin asina hopi ya por ta hasta nan mes no ta yama nan mes artista pero nan ta artista. Nan ta artist. Si y nos ta tin asina di diferente disciplina akinanan. Manera bo sa, nos a tin e teatro tambe, tin e stage, nos a tin poesia, nos a tin rap, nos a invita hende. Banda nos a tin e silent disco, cada rato ta tin hende ta baila. Yen, ta tin, constantemente yen. Aha, anto bo sa ki ta prata, nos a hala, nos a tin e silent disco patras prome, e ta ta hopi successful, pero nos a tin un break memey. Entonces manera bo sa kiko, kon nos yega es toch wel pa restart di un bon manera, nos a hala ekinan. Manera nos a hala ekinan, mi tin mi amigo Nigel Maduro ku a dicidi, bo sa e ke step up pa hasi e music, anto el a pone kantika na e soca. Manera el a pone kantika na e soca, hombo. Shout out pa Nigel. Nigel. Sí, no. Pero nos a ki rato nos tin Toto Boroto ku tabata sinta aki. Ya, yega kaba, sí, sí. Porque nos a invita nos a pasea hunto. No, pero mi ke duna bo e podio, mi ke duna bo e show, mi ke men. No, wak. Atrobe e un di e problemanan mas pa un artista na Aruba ta funding. Anto den e caso kinanan, manera nos a bisa caba, shout out pa CD Aruba. Ku no a basilá, no a duda. Mi ta kere e mihó partnership ku ta ta por ta ku Maria Silva Hart di Vibration, ku bosonan, anto ku Basha Foundation, anto un event ku mi ta kere ku meresé. Nos ta mane volume 2 y mas grandi. Well, e ta volume 5 eigenlijk. 5 e ora ei, si. Pero no, bo tin rason. E bon tambe ta ku nos tin hopi tempo trahando ku Paulien, ku ta at the head of CD. Dus e ta tin un communication style ku nos por ta tin kunele ku ta hopi smooth. Paulien ta ta comprende exactamente loke nos ta trese na dilanti y el a, no, e no ta ta hands off, pero e ta ta hopi mane, e ta comprende un nos ta bayendo kune. Y e ta tin hopi hoop, e ta tin hopi speransa riba nos, riba nos, riba nos skills. Y esei ta algo ku nos ta ègt gradisí, ku el a laga nos ègt tum'é en bai kuné unda nos ker a bai kuné. Y awor aki mi ta wak e full na smile, dus mi mi ta kontento ku esei tambe. No, mi ta, a mi ta, nos ta, anos vooral nos tin, mi ta kere di e promé biaha ku nos ta entrevistá Maria, nos ta ta full sold den e Orange Economy, den e creative industry, pero nos ta ripará tambe funding ta un problema grandi. E belief den e artistnan, pasobra tur hende ke wak e artist ora ke ta successful kaba, pero e e e kon el a kuminsá, kon e struggle, ruman einan yon hende bo no tin yon hende. Bisa bo honesto esei ta eigenlijk algo ku nos komo Basha Foundation ta trahando riba dje awor aki pasobra awor aki Basha Foundation tin ongeveer diesinku aña nei yegando diesseis i nos a notice ku nos tin hopi tempu trahando diferente eventonan di arte, di poesia, di tur e konan aki i nos mes a wak ku tin hopi hende ku kier traha kosnan, tin kennan kier traha arte pero no tin e funding. So awor aki Basha Foundation mes ta den un epoka basta interesante awor aki ku nos ta moving over pa pa help people get funding. So awor aki nos ta trahando riba dje ainda pero nos ta yegando na e stap ei ku nos por yuda hendenan buska funding pasobra ya tin arte na Aruba, tin artista na Aruba, tin talento na Aruba. Pero hende mester plataforma. Awor, arte tin diferente spec, bo sa e spectro hopi grandi, disciplina, si. Anto, ban bisa manera, awe mainta tin un, nos semper a contribui. Un persona kier pone un poesia, nos ta pone den e corant. Corda bo, awe mainta ta un mainstream, esa media ouderwets, si bo ke yam'e asina. Anto, e no ta YouTube, e no ta Spotify, e no ta esenan. Pero e tin su hendenan cu ta kier p'esey. Dus, what about nos haci un, bo bisa manera un business deal of loke mi asina, cu tur boso artista. Nos a cabi traha un, un, como bisa, un studio. Un studio nobo nobo. No location? No, mesun location, pero nos a nos a sera, bo ta kòrda bai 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 aumento, dus nos a tin oficina ei ko, e oficina bai otro banda, Bin i un lugar den nos studio. Anto kiko nos ke hasi ta, hunto ku Basha Foundation, tur artist ku ta di Basha Foundation di un manera of otro nos ke graba nan. Nos ke pone nan efo. Bo sa pasobra ora ku tin e poetry night nan nan ta hasi nan best, pero basically e ta keda einan. Anto mi ke Dus ta tres manera un manera un piece ku nan tin un un poetry ku nan por konta nan piece, dus on camera ke esena anto ya ta keda por algo nan ku. Tambe nos a nos a collab ku boso basta biaha kaba riba riba poetry night i esei ta bo tin rason awor aki aña pasa nos a kabi traha e Basha Foundation su website pero eigenlijk nos tabata ke kuminsa archive tambe nan poesia pasobra nos tambe tin mesun feeling nos ta haya ku nan ta traha asina duro nan ta pone nan emoshonnan full full den nan arte i despues e ta e ta e ta nice ku nan ta haya e momento ei pa ekspres'e pero nos kier un manera ku por kapsulá e momento ei i nan por tin'e algo ku nan por bai bèk na dje. I bo sa ki ta kos ku manera e e personanan ku no ta kustumbrá di wak e arte ei e poesia nan por bai bèk anto wak e. Nos por publik'ele, ku nan por les'ele, anto djeinan hay un interes, djeinan por ta un komersiante por bisa, ey, I like it, bo sa, anto dus mi ta kere awenochi i sigur ku bo ku Maria nos ke hasi un, ya, komo ta bisa, un friendly invitation, boso bini, nos ta graba boso, nos ta yega na algo. Tur boso artesnan, tur artenan, e artesnan di Basha Foundation yega. No, somehow nos ta bai yuda boso. Mi sa bon, e invitacion ei ta asina interesante i nos ta bai, nos ta bai sigui riba dje. Keremi ku si, pasobra nos artistanan, artistanan asta ku ainda nos por ta nos no a konosé ainda, nan, nan meresé. I nan meresé, korekto. Nan ten. Tin hopi, tin hopi artista. Nan ten. Bo sa, anto e ora e, bo bisa e. Majority di Aruba no sa. Anto bo no por bisa cu nan no ta apoya pasobra nan djis no sa. Anto saki ta un manera cu anos ta pensa cu nos por duna boso e plataforma. Ey, nos tin tur co, tur equipment, nos tin tur cos, nos ta trahando riba nos studio, nos tin un studio cla, nos tin dos pendiente. Dus, ey, anything, anything bo mester yega, anything cu abo mes haci den bo proyectonan. No, kere mi ku awor aki ku mi a kaba hasi evento na Cage mi ta full mane excited pasobra ya ta prome bia ku mi ya semper mi a hasi evento ku Vibration semper mi a hasi evento ku Basha pero esaki ta un ku echt mi a hinka full mi mes den dje ku djis my solo project ku mi friendsnan dus ta gewoon ami ku mi friendsnan nos ta traha riba dje i e ta asina asina fun pa pa por bo sa count on your friends to like help out and like produce something and that creates memories for people. Esei semper mi sigur si bo papia ku Maria tambe bo ta e mes impreshon. The memories that you create from these events are like what holds us happy and holds us content. I e no ta fácil. No. E ta stressful. Awor yo ta bisa Maria yega for di vakantie mi kisa mi so ta di shen message Maria mi mester kiko Maria mi mester kiko. Paso nan a hire nos pa filma teater. Anto mi ta manera okay. Ki ora teatro ta bai on, na unda ta bai on, tin lus, tin son, bo sa manera e technical. I bo sa ki ta kosta mi ta ku mi no sa si ta djis Aruba pero bo ta wak e hopi rato ku bo ta manda hende message bo ta haya un respuesta 72 ora despues pa e 72 ora por ta un desishon a wòrdu hasi kaba pero kos ta move asina lihe so e kos ta ku kosnan es mi por bisa bo no sin. At least un dos luna trahando riba e proyecto aki. E ultimo shete dia tur cos a cambia, tur cos a cambia, tur cos a cambia. Awor, aparte di esei, nos tin un proyecto cu nos ke haci fin di aña. Anto mi mester pa bo convence Maria pa bai mei cu ne. Contami un tiki mas di dje. Mi no por bisa bo. Off air mi ta bisa bo. Pero mi ta sigur cu lo bo like. Anto Sa, anto algo nos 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 sigur di algo nos preparando dje. Nos ta nos ta pensando, pero boso kite ko mane mane nos ta invest aki nan, invest ya nan, anto e biahe nan nos a bisa boso aki ke aña aki nos a haya un persona bini bisa nos, hey, what about boso me hacié? Dus nos a bisa pensa di biaha riba Riba nos. Nos a pensa riba boso biaha. Anto e ora bo a bisa nan, boso kiko e úniko manera ku mi por Dumey of haciere ta si Maria y bo sa e full e crew pasobra bo mesa e ta stressful e production. Ya bo sa e trabou e trabou ta duro pa haci tur cos. A nos por haci production pero. I mean I know we make it look easy I know we do. No pero e no ta easy trust me. Trust me ku no ta easy, pero atrobe be pending, mi ta bai yama boso, mi ta bai yama Maria, pasobra mi kier a laga e evento aki pasa. Anto mi ta bai pecha e idea, anto bisa laga e bisa mi, pero mi mester pa bo ta den mi corner, boso Okay, no sa. yeah, I will be, I will be. Mane como bisa, eh, ken a bisa algo? Si, si, si. Maria ta wak, homber ki kon ta. Si. Eh, Prome bo bai, mane, tin un hende mas sinta einan ku tambe ta parti di e organisashon. Aha, Toto Boroto Toto kinan. Boroto einan. Ta ta full full on ku nos. Bo ta kla kaba. Yega, yega. Bo por, ki mas? No, no, bo sinta bo einan. Laga bo mic awo. Ya pa bo? Ki mas? No, ya kaba. Ya kaba. Can I see it? Nos a mar bebe tur cerveza, nos a cerveza. Zij pa kumpra? Ah, ma bin, ma bin ku un glas extra grandi, pasobra ma skucha bo sin alkohòl. Herman, nos tin alkohòl, pero. Nos tabata tin alkohòl. Nos tabata tin alkohòl, si. I kua bai ku bo performance a? Bo sa, esei ta Toto Boroto? Very nice. Ela bai Bueno, nice. menciona, pero esei ta boso camera, si boso camera. Esei ta bo camera, no? Dis pa pa bo sa. Anto, si kalke kos bo ta haya ku e ta bane molestia, bo ta dis push'é un banda. Bo sa eigenlijk? No. Mi ta kere pa awor aki el a cansa di mi si caba. No, mi a costumbrá juist. Bo mester un vakantie, take take bai bai spa, relax. Mañan mi celular ta riba flight mode. Si, si. Pero atrobe un éxito, mi no ta kere, como ta bisa, anos cu ta purba apoya e mundo di arte, nunca no por a pensa cu un event asina, asina bon bishita, asina beautiful people bo sa around, ki ora bo papia cu un hende nan ta mane asina amabel, asina great pa papia cu nan, ora bo puntra nan di nan craft, bo sa mane den e caso akinan abo tin un craft unico, bo tin un craft bo sa mane algo cu ta touch hende y sin cu nan ta sa cu nan ta tin mester di dje. Anto konta mi un tiki di esei. Promé ku e organisashon, promé ku mi duna bo tur e accolade, bo sa manera, pero bo kracht. Kon bo a kuminsá, kon bo a kuminsá ku e idea, kon bo kon bo a yega na presentá awe, anto mi ta kere ku un akogida asina bunita, kon el a bai? Ora ku e ta e ta bon ku ta bisa esei pasobra. E kijk ku ta bisa ku e ta algu ku hende no ta miti pa rasona mester. Sí. Pasobra ami ta un mi ta un big believer den den e práktika artístiko whether e ta profeshonal òf no. Tin un manera pa decompress, pa ekspresá, pa komprondé bo mes mihó. Ami no a kuminsá toka muzik òf pinta òf saka potrèt pasobra mi a pensa esaki ta bai bira mi bida. El a bira mi bida pasobra mi a kuminsá hasié anto el a hon bira instinct, el a bira automatic. Anto despues mi a ripará òf despues mi a siña eigenlijk ku tin methods bo por hone, bo por desaroy'é. Anto ami a kis pa hasi esei mi path. Pero mi ta ègt kere ku tur hende por benefit di di esei. Pero kiko ta e struggles ku abo mak mei pa yega na unda bo ta awe? Well, varios, pero anto den diferente manera, bo sa, paso na kuminsamentu amo a bai Amsterdam na 2009, anto mi kier a studia na un kunstacademie. Mi kier a djis traha obra, traha arte, sea creativo, anto be expressive, semper mi a gusta movies, muziek, mi ta mi ta stima historia, anto mi ta mane echt stima mane historia di arte tambe, anto mi surroundings pa suerte e tempo ey ta hopi hende creativo, hopi di mi friendsnan a parti mas pior ku mi, anto parti mi edad. Echt pusha mi pa pa sigui, nos ta organisa shows huntu, of nan ta invita mi pa presenta trabou, nos ta hasi workshops huntu. Anto esei esei ta ta nice, pero despues un kos ku no ta ta duidelijk pa mi e tempu ei ta ku si bo ke traha den e veld di kultura bo no mester ta letterlijk trahando arte so. Ban bisa Brandon bijvoorbeeld. Brandon a yuda set up full e koki, anto esaki ta algo. Wara wara wara, no pa kiorta bo no, pero Su ego ta hopi halto caba. Yes, yes. No, no, bo, e no mester, e no mester. No. Earpuffs, earmuffs. Brandon su ego ta mane. Ami no nisa e palabra humilde. No, no, no. E no deserve, e den e banda ki Des, despues nos ta yam'é bis'é bo sa kiko e bin humble. No, pero, pero atrobe nos ta bisa Brandon tambe y Maria y full e crew. Bo sa mane. Mi no sa kiko nos a ta expect, mi sa bo bara. Mi ta bisa bo eerlijk, ora ku nos a wòrdu bisa, ey, bo ta bin hasi un podcast, bo sa mane live, anto nos ta mane, bo sa e strugglenan di semper, no? Koriente, internet, bo sa mane kiko nan, anto, pero ora mi a yega, anto e lugar ta ta gewoon vibing, bo sa mane. Vibracion cultural. Asina e lugar, e personanan. Cada obra ta ta asina hopi mane un multitud. E poetry hall ta ta yen caba. E ta ta yen. E ta ta gewoon yen. Tur cos cu bo pasa ta ta yen. Bo sa mane mane nos no a bay cana rond. Bo sa mane full rond asina ki nan. Nos a bay a banda nos wak teatro un rato. E sala disco ta ta bali nos constantemente ta tin hende. Bo sa mane ta tin hopi como bisa producto artesanal. Y bo ta wak constantemente na tin un flujo di hende pasando. Anto bo ta bisa mane, anos no ta ta pensa cu Aruba por esey. Bo sa mane, nos ta ta struggle, anos semper ta pleita, no, nos mester mas funding, nos, dicon nan no ta yuda nos, dicon nan no ta yuda e hendenan, bo sa mane. Pero ta valid tambe. E ta valid, si, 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 si. Anto, anto bo ta bisa mane, wow. Asina si por, wak ser di Aruba, wak, wak, um. Mi, mi ta kere, yeah, ta, e ta maybe seem a bit religious pa bisa danki na Dios or whatever, pero like pa duna nos un lugar manera Casibari. Sí. Pasobra e lugar aki ta asina bunita, Sí. Sí. e location ta ta ampamento mi ta haya asina perfect pa e tipo di evento aki Sí. ku tur hende manera Y asina bo ta sinti mesco bo ta den un lugar di arte pero at the same time bo ta in the wilderness, bo ta like it feels very like Pero e manera bo ta bisa Rubiano. e Y asina bo vibration. ta un parti chikito eigenlijk di Casibari, so Casibari ta Yes, bos. yes. Pero di bayendo bek na tipo kisa mane ban bisa kon bo por organisa konan asina bo por ta hopi impactful den kultura, den arte sin ku bo mes ta even pinta of skibi of whatever ta effect ku e ta un un omgeving e i ora ora mi bai afo e ora mi wak ah tin un infrastruktura eigenlijk ku anos no tin akinan of ku por ta no ta mesun grandi so hende ta kere por ta e no ta as important pero Despues bo ta wak ku eigenlijk pa mi bijvoorbeeld mari mi ta ta sa ku ah mi por hasi event management anto bas'é solamente riba esaki of studia kon pa traha den museum Sí. kon pa organisa Pero exhibitions mane anos por ejemplo mi ta bisa mi ta bisa Brenda no anos un aña pasá bo bisa nos a kuminsá ku e era di NPC production anto nos a kuminsá ku podcast bo sa e e usual things nan anto nos ta ta wak mane film. E aña aki por fin nos ta graba nos mes un prome, e prome, nos kier sigui graba mas. Nos kier invita tur tur e poetsnan di di. Boso a traha boso mes boso prome film? Nos a traha nos prome film. El a sali caba? No, nos No, tene, ya ta den, nos ahora tene, ten ahora aquí. pero esey ta e proyecto Ah, di ok, Curaçao. ok, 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 Pero now I'm excited, now I'm nos excited. tene, nos tinele, nos ta Ah, trahele. ja, ja, nos tin un film si, Boy Sun Creole Productions. Di Boy Creole Nos a Productions. traha Camp. Cuanto? Dos aña pasá? No, tres aña pasá nos traha un película Bisa Camp. nomber, bisa nomber, bisa título. Se llama Camp. Con- Camp? No, Bo Camp ta es bo ta cultural, Google no, Camp no, Creole sí. Productions, bo ta haña. Ta Anto awokinanan eh, mesun team a forma atrobe, atrobe bo mesa den typical e manera ku nos ta hasiel e mane nos ta papia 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 anto despues nos ta bisa ok basta papia ban a pone kon anto e bai bon e bai bon e no bai bon nos nos ta buska actors nos ta buska production nos tin mes ke men in house a graba tur kos e ta edit tur kos post production tur kos pero ora ku nos ta yega de ora ta yega e punto di manera ok. Nos ta release, nos ta bai hasi kiko, nos ta bai hasi kon. Kòrda bon e ta fun pa alma ainda. Ke men full nos mes. Yes. Anto bo ta wak manera, uh, anos ta tin e privilegio ku e sponsornan ta kere den alma ainda Yeah. ku nos por hasié. Pero un otro grupo no lo tin e mesun Yes. suerte. That part. Bo sa, anto e ora nos ta bisa manera, ok, kon anos por yuda? Dus, a, a, a pesar ku nos ke traha nos mesun pelikula, nos ke sigui i vooral riba sierto temanan, anto nos a bisa, ok, ban ta e brug e ora ei pa e parti di funding. Dus nos ta bai aserká, pero atrobe ku yudansa di Maria, di boso. Kon nos por haya funding na Aruba? I si nos no por haya funding na Aruba, nos ta bai buska na Hulanda. Pasobra ya tin creative industry di Aruba ku ta buskando funding na Hulanda i ta hayando. Bo ta imaginá ku na Hulanda nan ta kere mas den e industria ku na Aruba mes? Ma no, esei ta un kos ku ta manera spantante. Si. Anto bo sa ki ta interesante? Pero e ora nos ta call nan out. Bo sa ki ta interesante? Awor aki anto den e ultimo, bo bisa, e ultimo sinku aña, Asina hopi funding organizations na Hulanda a habri porta pa Aruba Correctamente. cu awor aki y ta haya tot e momento perfecto pa artistanan cu kier ta buscando funding si nan tin. Pero mi ta comprende, no? Esei ta Prins Bernhard su kabira Cultuur Fund, Caribische Cultuur Fund. Sí, Cultuur Fund ta hopi. Anto esei a habri, el a habri porta pa. Aha, e otronan tambe. Hopi di nos, hopi di artistanan local. Mi ta comprende cu nan tin exigencia. Na Aruba tambe, no? Yes, yes. Nan ta bisa bo, bo sa kiko Brandon, pa bo nos ta fund esaki, bo tin ku hasi A, B, C, D. Yes, yes. Awel, nos kier yuda e artista logra hasi A, B, C, D. Pasobra no ta fácil. No. Bo ta komprendé? Anto e ora nos ta bisa, ok, what about si nos pone un project manager in-house, ke men ku su salario tur kos dor di pagá dor di Awe Mainta òf RPC Production, anto ku e ta bisa bo sa kiko, ok, Den kaso ki nan a bota un artista, bin ki nan. Kiko bo ke hasi? Ey, bo ke bo ke launch, bo ke graba un videoclip, bo ke hasi whatever, kon nos por yega na e fond pa hasi ele? Kon nos por hasi bo lokual ku tin den bo mente pa publiko wak? I bo sa kiko nan ta, bo sa kiko ta mane crazy ku hendenan ku ta traha ku subsidi, nan ta bisa mi e plaka ta kon den aire. Yes. Si. Mane Yes. Esei ta letterlijk nos skucha di, nos a skucha esei hopi. Ku I tin hende nan nan trabou ta letterlijk hasi mane pidi e funding. Si. Tumando back di loke ta bisa, tin hopi hende no sa e tei, dus ban bisa first first come first serve, pero tambe loke nos a nota haciendo esaki pa un par di aña caba ta cu tin bia e proyecto cu bo ta trahando riba dje ta asina special cu e rekisitonan cu nan ta pidi p'e no ta make sense pa bo proyecto. Anto esei tambe ta pone cu hende ta give up riba dje. Si, pero por ehempel, no? I esei ta, bo por papia ku nan, nan ta, nan ta kambia nan regla. Pero wak, tin fo. Esei mi forma riba ta algo ta kòmpo hopi na Aruba. E ta, e ta kibra hopi. Nan ta lesa e requirement, e ta kibra. Nan ta kambia nan regla pa nos. Pero mane. Pero hopi hende no sa esei. No, pero esei mes. Anto ki ta pasa, mane den e kaso di nos anto, por ehèmpel nos ta wòrdu bisa, wara, wara, wara. Bos ke hasi un proyekto, fonte a boso. Anto e ora bo ta manda mi recibo, anto nos ta Reimburse. reverse. Yeah. Ok? Cuanto artista por haci esey? Por ehempel, den bo caso, bo ta un artista, bo tin un, un, un arte unico, bo por bisa, segun mi, nunca mi a scucha un hende, como ta bisa, expresa asina tocando kitara, bo sa de. Anto e ora. Mi un fan di dje, kere mi ku tendiendo den ultimo press days nan ku mi ta tene ku skucha. Ama skuchele den e podcast di Barba ku Dos Mic. Barba ku Dos Mic. Aha aha. E nan ama skucha, bo sa man, mi ta mane. El a pone bo mane chills, right? Pa e kantika pa bou. Si, pasobra ki ta pasa, bo ta bo ta bo ta papiando, bo ta bo ta bisando lokual ku hopi hende ta pensa kaba, pero di un manera diferente. Bo sa mane, pero si nan bisa bo, bo ke traha un videoclip, mi ta bisa bo, ah no, by the way, Jason ta traha videoclip, no ta difícil, pero bo ke traha un videoclip, bo ke hasi algo, anto nan bisa bo, ey, fonde bo mes, anto despues nos ta rin, ruman, sinku, seis mil florin, Yes, e ta diferencia hopi grandi. Ba mata tres kuart di e artistanan. Anto e ora mi ta bisa, ok, what about ami fonde? What about ku NPC Production Fund? Anto despues nos ta haya nos plaka bek. Dus aba haya bo arte, ba logra bo soño i anos ta kontribuí. Bo ta komprendé? Anto esei nos ke yega na dje. Atrobe e no ta ondeide ku nos tin plaka bo sa manera e yega bo sa manera tur esei. Pero atrobe si tin un artista ku ta serio, ku ta bon den su kraft, ku ta hasiendo su kos, dikon nos no por bisa bo sa kiko, ok. Kon nos por yuda bo? Abo ta bisa nan, Bo sa kiko mi mester tal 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 kos. Si nos por hasié in house, nos tin camera, nos tin tur e kosnan, nos tin equipment, nos nos tin e profesionalidad pa hasiel. Dikon nos no por hasiel anto yuda bo? Anto mañan ku bo bisa, ey, mi mes tin e fond, ey mi brother, trankil, grow, manera ta bisa fly away, nos no tin niun problema pasobra tin e next generation of e next grupo ku ta lantando. Ku a wak bo presentera ta bisa, Ami tambe kier. Yep, yep. Anto constant, manera mi ke men tin un drive den hopi hende pa krea. Anto esei anto bayendo bek na e struggles ami no ta sa ku mi por usa e drive ei den un manera profesional. Sí. Ami a kere ami ta djis pinta ta pinta, pinta riba mi lesenaar, pinta riba mi script, Sí. pinta riba mi man. Bo sa mane mi no a pensa mane ey bo sa por ta mi por actually biba for di esaki. Sí. So mi no a plania Sí. un ruta financially mane successful den manera tradicional. Sí, pero bo ta artist. Anto esei, esei ta e locual cu mi ta bisa nan, business ta moeilijk. Si bo a studia business e ta moeilijk. Imagina bo un artist cu ta bon den su craft, awor bo ta bisa, awor bo ta, bo mester ta business. Ami semper ta bisa mane como artista bo mester ta gewoon un casi un salesman. Sí. Bo mester ta gewoon bo, bo. Bo mester sa como bende bo mes eigenlijk. Sí, pero wak wak Active Mirror cu a caba di toca, no? Mi kere nan caba. Pero Active Mirror ta cosechando éxito internacional. Somehow mi tin e feeling cu na Aruba nan no sa ken ta Active Mirror. Zij de pret, right? Zij de pret, right? Anto e ta mane. Anto Aruba ta so chikito. Pero mañan cu nan hete bek. Sí, pero mañan cu nan hete bek, Arubiano nan ta. Ruman, uno por ta tratá ora cu nan struggle. Exactly. Ora cu Why are you not at Elfie's? Sí, dikon, dikon bo no ta ta tei pa yuda nan bai Canada, bai Merca, bai Singapur? Bo no yuda nan, pero awor ku nan, no, Rubiano e ta. Papia ku nan dikon nan no sa, ta pasobra nan no ta, nan no ta hinka nan mes den e mundu di aki tampoko. So, p'esei mes mi ta haya un, un, un evento manera esun aki di Casibari, e ta expose nan na tipo di eventonan aki. Pasobra bo wak snow bi diferente tipo di artista, poeta, rappers, we had teatro, we had actomir, we had todo boroto, we had so many different types of artists, storytellers ku ta get expose na nan, pero nos mester mas eventonan asina ku ta yega publico por wak, por sinti nan nan Bo sa, emocion. bo sa locual ku ami ta pensa, no? Mi ta pensa ta ku tin arte, no ta no no ta tur arte ta pa tur hende. No. Ok? I tin hende ku ni ku bo hib'é na e mihó museum na Hulanda, culture no ta drenta den dje. Bo sa, nan no ta get it. Anto mi ta ok ku esei tambe. Pero bo no por bisa ku bo ke un industria, bo kier pa e hendenan wòrdu pagá, bo tur eseinan, anto bo no ta apoyá. Bo sa, anto esei ta mi ku awo ku bo no ta, por ehèmpel, si mi ta bisa bo, ruman, mi sa. Skibi algo, pero locual cu bo ta haci ami ta comprende. Cual ta ok. Bo sa, pero esey no ke men cu mi lo por apoya bo. Yes, Anto, exactly. Bisa ta bay. Mañana e conversacion tambe fastioso cu hende caminda cu nan ta contra arte. Gewoon flat out. Nan ta mane arte no ta sirbi pa nada. Mi ta pensa, mi a bisa mane, pero bo ta scucha muziek, bo ta wak television, bo ta wak pelicula. Bo ta lesa buki. Tur esei a bin di artista. Tur ta arte. Bo ta bo ta biba den un kaha blanko. Bo ta scroll, ora bo scroll riba TikTok of Instagram, whatever, tur ta creators, tur ta un hende ku a pensa, what about si mi hasi esaki? Anto eri ora mi bisa nan, ora mi bisa nan esei, si pero mi ta bai un museo, mi ta bai un hopi mi mi bisa esei. Anto mi ta pensa si pero bo ta bo ta na prome luga bo ta. Nos tur a skucha esei at least un biaha. Anto esei ta mane un punt den. Full e mundo di Ora mi ta bisa un hende ami no gusta muziek pero mi ta manera como que bo no ta gusta manera muziek ta un term asina grandi asi un mundo asina rich cu diferente diversity como mi ta pensa manera e no ta make sense cu bo ta bisa. No ta scucha muziek por un telefono pero muziek. Ora bo bisa esaki arte pa mi por ta esaki no ta bo type di arte pero si bo ta wak un pelicula riba Netflix esaki ta bo type di arte bo sa manera No tur cos ta di calidad alto of bo ta e ta moeilijk tambe. Sí, pero papiando di poesia, no? Anto nan ta bisa bo sa si, ay poesia, bo sa manera e tempo mi tabata mucha, bo sa kico. Hermano, e cantica cu abo ta canta ey probablemente a cuminsa como un poesia. El a worde skibi cu un bedoeling. Mescos cu e artista ta bisa bo sa kico mi ke expresa e feeling aki, anto den palabra. Palabra e ta skibi el ta meskos ke e musikante ku ta skibi bo sa awor tin commercial bo sa i mane ku abo ta hard hitting den lokual ku ta pasando rond ku ta p'esei mi ta gewoon mi ta fasina ku bo arte pasobra mane sa ainda ta un media bo bisa ya tradishonal pero nos ke papia hopi kosnan sosial hopi kosnan ku ta pasa mi no ta interesa. Den e redashi, pero si tin un storia about un problema, ban papia di dje. Anto esei ta lokual ku nos kere i ta lokual ku abo ta tresiendo dilanti. Por bo skucha bo palabranan mi ta manera, huh, por ta mi no ta eens. Pero nos por kombersá, ey, dikon bo no ta eens, kiko abo a pasa, kiko abo a mak mei ku bo sa ku ami no sa, gewoon onwetendheid, bo sa manera ku ta. P'esei mi ta haya bo arte asina spesial, asina, komo ta bisa, e ta gewoon úniko awokinana. I manda mi a bisa Brandon ku Basha Foundation, Ruman, nos a kaba di traha un studio chikito, dia ku bo ke graba, bin, nos ta hasi algu. Kereme ku e ta bai ta kla pasobra su album ta saliendo djis. Ey ruman, Su album mi ta hopi excited p'e. Hopi éxito, whatever ku bo mester ku Awe Mainta, NPC Production por hasi pa yuda bo. Ey ruman, mi no a gana loto, dus mi no por, esei ta e úniko parte ku falta. Yo no a gana, dus no por tin chance otro siman. Sí, sí. No por tin chance otro siman. Manda mi kumpra tres ayer. Manda mi blessings, pasobra e ora mi por yuda mas, pero atrobe si ta whatever ku bo mester, si bo ke graba, ke kore Jason ta always available. Esei ta ku tambe ku mi ta sinti ku ora ora mi bai uiteindelijk ora mi bai Hulanda mi a drenta den academie, mi a drenta academie mas studeer af na 2017. Un di e konan ku a benefit mi mas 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 tabata e hendenan ku mi a konosé. Anto ban bisa un brother di mi ta filma, sa esei ke hasi, ami ta toka muzik, un otro brother ta graba so, bam, videoclip. Ban hasi algu si. Djis pasobra, pasobra e ke filma un band, anto ami ke un hende filma mi, anto e otro ta loko pa graba pa test su mixer nobo i kon asi. Anto bo sa manera djis e fèkt ku nos ta papiando esei a kaba pa mi semper ta manera un blessing pasobra bo sa un parti hopi grandi di e proces creativo pa mi anto ta será den kuater muraya den un kamber kortina será ta manera un scientist bo sa mi ta pubando aki aki manera e e letranan ku mi ta skibi e kantikanan akústiko vooral ta hopi simpel ta hopi kòrtiko cut short pero esei ta pasobra mi a bai bibi un proces di 20 aña ta skibi, lesa, praktiká, onderzoek, siña kon e artista aki a skibi, kon e artista ei a graba, pa mi yega na e punto ei. Ke mi pens'é ora hende bisa, ai, mi tambe pasa esei, mi bisa, ya, pero e persona ei a dediká su bida. Sí, pero ok, dal bai. Mi problema no ta esei. Ruman, welcome. Bo ke hasi e mes kos, bo por hasi e mihó, dal bai. Mi ta graba bo asta. Mi ta dura bo ful e podio. Bo sa manera, dal bai. Pasobra atrobe tur hende por kore outo, pero no ta tur hende ta driver di Formula Uno. Bo sa come ke mera? Tin ta purba si. Tin ta purba. De bes en cuando. Ami no ta purba, mi no ta purba. Bo corazon a. Mi ta bisa esaki, el a bisti safety belt hopi leu. Ama bisti safety belt. El a busca su dimi. El a busca su dimi. Ami ta kere ku nos ta bai por un fundraiser pa bai un di e step line. Pasobra ora nos ta. Awor problema ke esei. Awor problema. Ora ora bo tin un tin hende ku bo no ta like, duna un step. Eh, pero mo a trese un un pop chinan tambe, dus. Esaki ta di un bon amigo di mi papiando di hendenan ku a come up with. Esaki ta di Jess Wolf, Luna and Wolf. Anto anos ta friends di forever, el Ken Wolf ta e filmographer ku Jen Leon. Mi konosé. Ok, wara, wara, wara. Bo ta papiando di Ken Wolf. Anto su pareha ta Jennifer? Jen Leon. Anto, Jen Leon, sí, ku ta Jennifer. biba na Palesia Weg. Shout out, Jen. I, Awor ta bisa manera, su ruman. Hello. Sí, su ruman ta toka baho. Di Jen, sí, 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 sí. sí, Na track one segun mi ta Ruman, toka. wara, wara, wara. Ey. Nos ta bai un rock concert, ma bai bisa e nombernan. Amo a pasa como dos luna ta tenta mi paso Ora kono. E di tres banda ku a toka dia di Hydra. E bajista ta traha na Kia. Jonathan Leon. Ah. Ah, sa, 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 sa. Sa, e ta ruman di Jen. Ami ta bai e conciertonan na Friday Lopez, ta riba na Kia, anto e ta toka den track one. Segun mi ta track one, of ta second one, track one. I don't know. Sa ta mi pida prome ku mi a sali bai Hulanda, pero skate punk, anto ya, skate punk bo tin mane hende ta saka potret, video, muziek, nos tur ta toka algo, sa. Pero, so ami, Kencho, Kencho ruman Jess, De Vogel, nos tur a bai Rietveld, Natasha Cruz, Priscilla Laclay, Arthur Maduro, Natasha. Nos ta full un gang di, eigenlijk e tempo ei, nos ta un gang basta grandi di, di Arubiano na school. Anto, si ta interacting cu nan, ta, esei nan ta hende cu a echt inspira mi tambe, anto ta nice pasobra bo ta connect den un manera hopi. E tin otro vibration, toch? Full, vooral door cu bo ta bin fe Aruba, E ta bo un tin mes otro, experiencia. esei mi, e ta un otro vibration, mane Ken, Ken mi sa e ta tin su studio, mi no sa kico con el a haci, pasobra su studio na, Na Royal Plaza. na Royal Plaza a cera. Pero mi no sa si e ta por e un di e mihonan den e area ei, si bo ke yam'é asina, konosí pa tur hende i super nice person. Bo sa manera Full, full nice person. Mi kore sa di promé ku mi a move anto a nan nan ta un tiki mas bieu ku mi anto nan a ègt kon Oh damn, the pusha shade. Awor yama mi. nan The shade. bieu, Un sí. tiki. No, The no, shade. bieu. Sorry guys. Jen, dus si bo ta wak e, Bo sa, bo sa kaba ken. si bo wak e ken a yama bo bieu, mi ke That's not sa. your friend. That's not your friend. Mi ke sa Jen, bo ta Eh, yega na pero 40. Mi ta wak manera tur hende kita no tocó e Sí, banda nan, no, dus. awor e mop tocó, sí, man. No, sí, sí, sí. Awor ke nan a kaba na main stage. Bo sa mi ta worry ku nan a kaba na No, main no stage. mester. Ta sigui. No worry. Nos A mi mester. ta loko pa sinta, mi tin henter dia, di shete ora i mei mi ta kore ariba abou, ke men e por fin. Awor bo ta bai remop tambe o sei bo ta laga pa e cleaning crew? Tin un par di kos ku nos tin ku handle kuné. Bo tin ku bai yuda, bo tin ku bai yuda, bo tin ku bai yuda. Pero wara kontra nos mas pregunta. Sí. No, No. pero esei no ta hendenan ku mas ègt manera grow up with, tanto ku nos ta pusha otro, tanto ku ta inspira otro, bo sa. Eseinan ta, esei ta ta mi suerte. Esei ta ta mi suerte ku Jesse Kencho, nos ku na Rietveld, pues ami, Kevin Schuit, tanto ku Natusha, Yusef, tur a bai skol, anto awoki Mi, ya, mi tin basta aña ta bibando afó, so mi no sa kon e ta aki nan awor, kon e. Pero mi sa ku nan tin e Design Academy, Sí. banda di paperclips kon. Ok. Of ya, mi no sa si esei ta sekreto. No, no, e nan ta ei. Ni ni strondié, rondié bo ta esa. Sí, anto. Kòrda nos ta live, no? Sí? Sí, no, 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 no worry bo, nos ta blipe. Live. Live blipping. Nos ta, mane ke de live nos ta, sí, sí, sure. Eh, despues di live ni tin 30 dia ku bo wak bek, no? Sí, sí, sí. No, pero kuminsá, um. No, wara, sorry, Tuvalu. Sí. Tuvalu. Promé ku mi lubidá Ken Wolf di San Leon a yuda mi graba e performance di e recording di Mondi. Caminda cu m'a toca e cantiganan manera Papao, Oro y Ok, ok, ok. Hoop shout out na Wolf and Co. Danki, danki nan. Y bo prima tin un ki dia e album ta sali? Bo sa, nos ta bezig esey. No, no, ki dia el a Kere puntra la e bo? pregunta si no No, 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 ki dia, ki dia el a puntra E bo? No, pregunta no, no, ey no, ta no. den mi cabeza. Sí, paso. Bo sa. Ki, bai por ki dia bo bai riba Spotify scucha Pabou? Sí. Mi great idea ta ta pa pa graba den Roy Lamuchi. Anto un kos ku tin na Roy Lamuchi ta biento. So e ta e ta un struggle. Awor ki Michael Lampe ta bezig ta purba organize anto nos purba wak kon nos por edit i kon. Nos a graba eigenlijk un version di e album kaba na su kas. Nos a graba e full e kos asina. Anto mi a haña eigenlijk subsidie pa mi hasi un un passion project. Parti di un songwriters camp di Palms Up Records bou di leiding di Michael. Anto ami desde ku mi a wak Pink Floyd, mi no wak nan pero mi a wak un video di Pink Floyd tokando na Pompeii. Anto mi ta e ta un lugar manera Casibari ku nan ta hode un cosa increibel. Anto mi ta manera esei ta parse Aruba, esei mi kas. Mi ke djis bai Casibari of mi ke bai Ayo of anto ami ku Kencho i tambe ku ayuda di Taki. Frank Kelly nos a y y Penelope Memon nos a haci full un road trip rond di tur e partinan di isla ta ta graba. Esei ta un par di aña pasa. Nos bai Ayo, mi ta sinta bao di piedra ta grabando y Xavier Cruz ta haciendo e sound pero atrobe e biento ta asina challenging cu nos a keda cu tur e footage anto nos no por a echt us'e. Ainda nos ta bai wak si nos por pero esaki ta tres cuatro aña pasa. Fast forward na e Songwriters Camp di aña pasá, nos haña un subsidio chikitu pa hasi e passion project, anto mi pensa, e ma kencho di biaha, mi ta manda di kore e project. Subsidio di ken? Di sede. Di sede? Di sede, sa. Shout out sede. Sede a Shout out sede. Anto nan, bo sa manera esei pa mi ta manera ok, ban p'e, papia ku Michael wak, esaki ta idea, kencho ban hasi e mihó, anto ke me. Nos a ata nos na Roy Lamunchi 5 or di mainta pa setting up sound ku Renzo Kok a yuda nos. Ey ruman, anos bai hasi podcast kinana nos ta dura un bon rato pa set up so e ta challenging. Anos kier anos kier catch sunrise anto nos a kere ban yega 5 or bo sa cuanto ey eigenlijk nos a yega manera 3 or di mainta. E dia prome, un dia prome. E ta challenging. Ora ku nan a bisa nos, ey, ban haci un podcast, mi ta manera. Un cos si mi ke bisa, mi ke duna un shout out na e volunteersnan. Nan ta ta fina, nan ta ta fina bon, nan ta fina nice, nan ta ta full prepara. E meneer mes ku a yuda boso, Tomas, shout out pa Tomas, e ta ta full full kla. Di e dia di training kaba ta bisa, bo sa, esaki ta loke ami ta bon den dje, mi kier yuda den cual e e areanan ki. Mi a bisa, ok, podcast, pasobra e sa como traha ke wayanan, e sa e e equipment ku nan a Ok, nos ta tin un echt un un bon team di volunteers y ta letterlijk konan ku mane hasi a post riba Facebook riba Instagram ki konan ey pa ey si bo ta un volunteer y hopi hende a manda message y nos ta asina agradeci. Mi mi tin ku bisa bo berdad anos lo mester a yega akinan cuatro pa nos a run tur e testnan pa nos prepara ku tur eseinan anto normalmente nos set up ta basta cosa mane nos Reggie Jason tene den Boston. Ami ta dis yega anto papia dilanti mic anto hasi manera ke interesante. E te papchi. Interesante si keda manera ku bisa kiko nan ta hasiendo. Pero bo ta bisa manera no e atrobe e ta challenge e location, tremendo location no. Yes. Bo sa manera no mi ke bin back Yes. un podcast akinana pero ku e background bo por wak e rock formation. Hasi riba full riba e pira grandi. Exacto, cual ke ta bisa E pira cierto. Ey. Bien, no ta un rol, pero si lo por, e lo ta Yes. bon podcast. Yes. Sa manera. E ta pone mi kora, e ta pone mi kora, bo ta kora TNT? E ta pone mi kora TNT ku tur locations nan. Sí. Anto, pero atrobe mi ta kere danki na Celia Aruba. Yes. Danki na Pasha Foundation. Pasha Foundation. Danki na Vibration PR. Danki na su persona. Danki na Maria pa kere di nos atrobe sobre nos mesa. Maria ta mane Yes. nos guardian angel, Yes. porque me Yes. yes. So ora que mester ta dal nos un call y ora nos mester Maria, nos mester Maria help out. Yes. Sa. I think the good thing about a peop, a person like Maria is she understands that a comprende the meaning of community and the meaning of creating meaningful connections. Y mane awor aki mi seguro awor aki nos un par di aña caba trahando hunto y bo por wak eventonan cu nos ta haci ta echt passion projects pa hende. Esaki mester ta un passion project pa nos. E ta echt algo cu ta hendenan publico ta interesa den dje. Dus e ta algo cu e no ta bay ta laf nunca cu Maria, mi ta haya. Pero, pero atrobe e ta amazing. Yes. Ora cu mi yega, so anos a yega hopi laat, sa, so, so artista ta Yeah. Divas. E ta su cabey. Sí, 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 pero ora nos a yega, a a bon hende, e vibe, o sa manera di cada, cada stand ta tin un grupo di hende. E ta asina nice, baba, anto bo ta bisa manera, si nos tambe kier esaki, bo sa manera nos tambe kier apoya esaki, nos kier apoya e artista, nos kier apoya personanan. En mi sa ku mi no, nos no por bai apoya tur, bo sa, of nos no por apoya tur awo. Pero eventualmente nos ke yega na un manera ku nos por bisa manera, hey, oke nan a yega, lo ke hasi algu yega. Awo ke nan a make post poesia den, nos nos tin poesia, no? Nos nos ta buska artistanan, nos ta bisa nan, hey, manda nos, nos ta pone den den koran. Pero mi kier mas, bo sa, mi kier mi kier pa e mucha yòn ku a kaba di skibi su promé poesia ta den koran. Bo sa, p'e ta manera. Su arte. Oh. Ey, Ja, esei ta, comienzo. esei toevallig ta, Sí. esei ta un kos ku mi ta eigenlijk, bo sa di tur, di tur e konan moeilijk i konan asina, tin bia ta importante pa wak unda bo ta, anto wak e konan ku bo a hasi pasobra ban bisa manera bo ta bisa ora bo sa yega e lugar ta set up, anos dia pa dia nos ta traha riba dje, anto diripiente bo ta manera wow ata nos kinan, tur kos ta set up, ful un publico masha grandi mes pa e teater, ey increibel, anto Yes. No, ata tin tres show. Desde actualmente di Daisy si Si. A ripiti. Si, y ta pak. Normalmente bo ta bisa ah ma wak kap. Bo sa mane, nan ta ta yin yin. Yep. Gewoon Yep. yen yen. Shout out na Damaris, di de um, a café show di de MDC. Shout out na dje. Si, Jamil tambe. Tam, tam. Awo, esei ta kono ku mi ke men tambe ku mane ora ku ora ku m'a sali fe Aruba, mane un par di kono ku m'a pensa mane oh lo ta great si mi por toka un konsierto na un lugá mane un tiki mas grandi. Anto bo sa despues diripiente m'a toka un par di i m'a yega Hulanda m'a bai wak mi mi bandanan favoritonan na un par di mane Paradiso bijvoorbeeld ta un lugá ku m'a m'a biba na Amsterdam mane diestres aña anto m'a bai einan konstant ta wak tur soort di shows. Anto ora nos ta tenan e bo sa mi ta mane concho lo ta great si mi por toka kinan m'a end up ta toka nan mane cuatro biaha anto pa mi tur cuatro biaha ta mane increibel pasobra mi ta mane wow mane esaki ta algo ku m'a set up. E publiek nos a sell out un di e shownan full of m'a toka ku varios bandanan dos biaha m'a toka ku Toto Boroto. Anto esa ta e ultimo biahanan. Kon nan ta aseptá bo na Aruba? Bo sa, e ta pret pasobra mi mi ta sinti un steun, mi ta sinti manera un un community ainda, bo sa, kaminda ku mi friendsnan ta bin wak mi. Anto esa ta hopi nice i mi ta mi ta mi ta sinti esei, bo sa, manera mi ta sinti ku hendenan ta, bo sa. Support. Sa, e ta e ta e ta conflicting pasobra e pa mi no ta e acceptance pero e e e cos moeilijk ta e size Pero y atrobe e variety di pero publiek. pakico comprende cu bo bo art no ta mainstream. Juist. E no ta e bailabel, e no ta e commercial. E no ta high Juist, BPM. No. Juist, esei ta e moeilijk. Y bo palabranan ta dal duro. Yes. Dus no ta tur hende ta ok Kepenvel. pa acepta. Sí, sí. I mean, Atrobe, bo ta bai tin un struggle. Mi ta bisa bo kende, No, bo ta bai tin un struggle. Mi tin aña ta haciendo esaki anto. Full carrière, Si. pero mi ta kere e ta worth. E ta worth it pa bo hacié, e ta worth pa bo durf hacié. Ja. Ami. Man, mi ta apoya bo, mi ta Thanks, bro. un fan di bo awokinan. Thanks. Awokinan son. Pero mi ta mi ta bisa mi mes. Yes. Pero mi ta bisa mi mes, semper mane ora mi ta mane twijfel over di ki mi ta haciendo pasobra Mi sa esaki tambe pasobra mi punto of mi mi struggle ta ta hopi bia ku ami ta wak mi mes komo un artista karibeño i arubiano. Anto mi ta haña e konan ku mi ta hasi ta basá riba mi mi kresimento akinan i souiso mi a desaroyá na Europa tambe. So bo sa pero esaki ta mi identity. Anto pa mi ta moeilijk tin biaha ku at the same time e no ta wòrdu mirá komo muzik tradishonalmente karibeño òf òf arubiano pasobra manera bo ke mende ta bailabel òf algu asina anto pa mi sa tin hopi kosnan ku mi lo lòf di toka manera un diesocho di mart òf algu asina bo sa pasobra mi ta lòf Aruba. Mi ta parti di esaki, anto e ta parti di mi. So, pero e no tin biaha e no ta kai den e box ku Kategoria nan ei, kier. ja. Sa. Pero Leonardo, nos tin ku traha nos mes un box awor. Korekto. Asina mes. I ami ta bisa, ami ta bisa mi, sorry, ami ta bisa mi mes semper, si no ami ken? Bo sa, bo sa na Venezuela esunnan un tiki mas bieu konosé Salserín, e grupo Salserín, e rumannan primero. Nan tata ta un folk singer. Nan tata ta ta traha muzik. pa expresa locual cu e pueblo ta ta sigui. E no ta ta commercial success of e ta ta basta successful pero no manera su yunan cu ta ta mainstream. Pero su su canticanan awe ainda ta himno pa cierto personanan pasobra e ta touch un tema cu niun hende ke papia riba dje. Asina mi ta wak. Asina mi ta wak bo art, asina mi ta wak bo craft, anto mi ta kere cu bo futuro na Aruba. Pa ojalá un dia cu nos por sold out un event completamente y abo ta e headliner. Bo sa, pero nos tin cu educa e pueblo, nos tin cu educa e publico pa comprende bo art. Anto mi ta kere esey e ta bay ta un battle, pero e ta un battle worth it. Bo sa manera ta worth it pa haciele y hunto cu Basha Foundation, hunto cu Vibration, hunto cu CD Aruba, nos sa con pa elogia nan, pasobra. O manera bisa, manera put your money where your mouth is, nan ta hacia pa, nan ta hacia pa cultura, nan ta hacia. Danki na atrobe pa apoya, pa kere, pa kere den Maria, pa kere den Basha Foundation, pa apoya pasobra Maria ta kere den nos. Dus danki na nan, danki na tur. Bo mesa e boso crew cu a traha awe. Awe boso por wak un event. Bo sa manera manera bisa blood, sweat and tears. Pero e worth it. Super worth it. Mi ta kere tur cos ta pasa pa un motibo. E blessings nan ta bin, blessings nan ta bin semper y abo su por hacié e super great. Jason kere cu nos a papia. Sí, despues e Mike Nikita af awor aki. Hasta e Mike ta hendenan cu ta paga keep caba. up ta manera Corriente bai, corriente bai. Dice que no ta paga E generator. kere bisa generator paga caba. No guys. Dat cierto no, ta mucho leu di Mike, Mike ta trahando. Esaki so ta trahando? No, no, eso no di no. Oh, Eso bo ke no sega? ta trahando. El a dal asina un speech nice. Mara, yo ahora mi ta papia to Mike. A mi ta, a mi ta, a mi tin trance den bo, mi ta Sí, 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 sí. Hopi emocional. Bo por repiti? Sí, no me gusta, sí. No, guys. Eh, yo ahora mi ta papiando, guarda, mi sta Reggie, mi sta camera ta mustra ya banda, mi ta wak mi con e camera ta ya banda. E camera ta bon, Reggie? No, no. Camera No, pues e costa Reggie lo que sale, entonces ahorita ale camera man e sale. Camera C of camera... Ah, ok. Ah, no, bo, mi ke men, ma ba un tiki peso, pero no pa tanto, pero ok. Hey guys, hopi danki. Danki na Shout boso. out pa Maria, shout out pa CD Aruba, danki pa invitanos. Anything ku boso mester, mainta NPC Production, tur nos sponsornan, ku nos no a menshona yun awe, pero tur nos sponsornan ta konta riba nos. Fanzone. Hey Reggie, bo tin fanzone ahí? Fanzone ta e production ku nos ta hasiendo na kaminda pa Mundial World Cup 2026 hunto ku Damaris. Anto pensé mi a bisa bo baha su ego pasobra e prijs ta subi. Sí. Yo men cada bia Di ke nuestra cabeza teatro. Oh, el a hasi, ruman, el a hire mi pa film. Sí, e ta e ta e ta flying high awo kinan. No, pero danki pa tur hende, danki na boso pa invita nos y bo mesa. Te next time. Esaki ta nos prome podcast. Prome podcast. Pe aña kinan. Pe aña kinan, ruman. Nos ta asina druk, nos no hasi un podcast. Pero nos ta bezig cu estudio, bo mesa cu tur esaki. Pero anyway. Honor pa tin boso de akinan. Sí, di berdad, mi ta love this. Mi ta, mi ta, mi ta sinti cu e, como ta dice, samenwerking lo bira mas grandi. Claro. Y nos ta un family caba. Dus anything boso mester laga nos sa. Mi, mi ke djis bisa un danki. Mi mic ta on ainda? Sí, bo mic ta on ainda. Nee, Shut up, shut up, shut up. Sí, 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 sí. Sí, sí. No, mi ker dal un big danki pa pa e artistanan ku a yuda mi den e recordingnan, Xavier Cruz, Andrea Cruz, Jair Lichtenstein, Etienne, bo sa se. Semper bo ta lubida. Ey, ma bisa su nomber, Pero bo ta bisa su ku ta di fam, frances. ku exacto frances, so mi ta, mi ta casi bisa Chamelet, Chalamet. No, mi no sa, e ta e ta frances, e ta mi brother di Paris, el a bin bishita mi, el a el a yuda mi ku trompet riba e recordingsnan. Hopi danki grandi Erwin Leisner, Coco Erf ku a yuda mi toka awe nochi. Okay. I a boso thanks so much pa mane invita nos pa have a conversation, pa papia over di Welcome obranan. semper, mi ta kere nos tin hasié na studio, un ku nos ta kontrolá tur kos, pero Ma mane mi ke mi e ta e ta Yega. e ta moeilijk komo un artista pasobra ami ta traha den mi kamer mi so anto tin bia bo ta puntra bo mes pa kiko mi ta hasiendo ki mi ta hasiendo anto ora ora mi sali afó anto mi ta wak tin publiek anto nos ta sell out of ku ata mi ta sinta mi ta mane ah ok kos ta lorando si bo sa por ta mi no ta mi no ta tokando na Marlboro veld pero at least bo sa Ainda no. un par di hende ta skuchando Ainda no Ey, nos ta bai yega mi ta ku tur e blessing di Dios tur e blessing ku tin mi ta kere bo ta yega guys bo mester nos tin ku yega paso Diskinan nan ta kore ku nos oke dia nan. Ami ta ami ta papiando te ora nan ka bira mop tu kos. Ok. Anto Bo kere nos ta sigui papia pero si nos bai off off air. Si si. Boso por bai offline nos Si ta nos ta hasi sigui papia manera. si. Abo ke bisa algo? Sa Reggie, bo sa prome ku nos sera dale outro di e mes usa e outro usa esun di fanzone ma lo bida limpi riba e ku e fanzone nan. Henter a tardi mi ta pensa ey mi ta traha video ku e fanzone mi ta pensa shit fanzone. Esta kla? Fanzone despues outro. Despues outro. Dale. Nos Nosa ta kla? cabecera. Nosa Ahí vamos a cabecera. dar un día más, aquí te drunk cast, vamos a nos invita todo por otro un día más. Na estudio mes, Brenda, Rico botamos siman. un Otro siman mes, si boso ke. Sí, otro siman mes kere nos tira por Done. algo riba. Sí, nos por haci algo, sí. Mester lihe pa zeta, aki ta bayendo back. Juni mi ta bai back, ya. Juni? Juni. Juni Dies dos bo di ta bai juni. back? Sí. Ok. Mi ta Ki bai dia back abo ta bai Francia. Ami pa ora aki mi ta kinan, mi ta trahando riba proyectonan basta interesante. No, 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 keda, keda, keda. No. No, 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 shh, shh, shh. Yeah, okay, yeah. Otro otro siman e shh. Otro siman, si. Alright guys. Pero bon mesa, esaki ta Drunken Cast, su bia mas. Hey, next time. Laga sa, no. Ma bin ku mi, ma bin ku mi Jammer, kopi. jammer Ma genoeg. bin ku mi kopi, Anto nos a guys. bisa ku nos no ta bin ku drink, nos ta kumpra kinan, basta pa apoyá. Ja, sí, sí. Djis pa bo sa riba e banda aki di mesa bo ta wak tres water, e banda aki bo ta wak un water so. Djis pa. Pero mi ta wak tres atras sí. No, esei ta di otro hende. Na mi ta di observashon. No, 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 no. Kinan tambe. Guys. Hey, anyways. Reggie, bo Reggie, mesa. dale. Dale. No, no, saca. Friendzone, esaki ta friendzone di 2026. Hey, thanks. Alright. E ambiente ta unda nos ta, nos ta cla pa e show, let's go!